Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi, alhamdulillahi, asyhadu an la ilaha illallah, wa asyhadu anna Muhammadan Rasulullah. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ya Hayyu ya Qayyum. Ya Rabba Musa wa ya Rabba Harun wa ya Rabba Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dengan sekalian kehormatan kepada seluruh jajaran kaum, juga peureutih gab that, dan nyang laén-laén nibak bansa, rakyat ngon masyarakat Aceh. Lôn tieb uroe lôn meuhaba, lôn peugah haba teuntang masalah peukuat iman, peukuat Islam. Kareuna nyan kheueh peuradaban ureuëng Aceh, kuat iman, kuat Islam. Apabila ka kuat iman, kuat Islam, insya Allah kuat seumangat. Nyoe ka kuat seumangat, nyoe insya Allah seuleusai lom. Apalagi seumangat keuacehan. Nyoe cukup penting bagi geutanyoe tapeuseulamat. Keumudian, na ureuëng jak tanyong bak lôn, nyan hana piôh-piôh karu Jakarta Abi, kiban cara? Meunyoe hana, lôn jaweueb, meunyoe hana piôh-piôh salah sabe karu. Karu pih hana piôh-piôh. Nyan ban, ci piôh salah. Geulam beutôi. Nyan kai piôh hana lé karu. Nyan meunan jih. Jadi macam na geujak tanyong. Nyan geujak tanyong lom bak ulôn. Lagée masalah cekcok nyang na lam nanggroe nyoe, na jampu peumeurintah nyan ban jak peugah bak lôn. Lôn jaweueb boh na jampu boh hana, nyang penting bék karu. Bék peugét karu. Nyang tapeugét karu pasti karu, nyang hana tapeugét karu pasti hana karu. Nyan meunan. Na nyang peugah lom koalisi Prabowo. Nyan ban koalisi Prabowo nyang peugét karu di bawah koordinir pemerintah, na nyang peugah meunan. Sabe lôn peugah, seubatas tapeugét karu, sabe karu. Nyang hana tapeugét karu, sabe aman. Nyoe karu-karu laju nyoe. Karu, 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 karu. Nyoe masalah. Lagée na beucita-cita na ulôn peugah, koalisi Prabowo nyoe jipeugét Barisan Nasional lagée Malaysia, nyang laén barisan peumbangkang. Meunan, mam nyang hana meunang, susah untuk jipeugét beumeunang. Tinggai-lah ureuëng PDI, ureuëng partai-partai laén sibagai partai peumbangkang. Nyan meunan. Jadi, bak meuncuri phon nyoe nyang brat. Nyoe-nyoe lagée nyan. Meunan lagée doa bék meunan. Nyang meuganggu, singoh na meuganggu ureuëng beutôi. Nyoe teuganggu laju nanggroe. Sabab peue nyang ka lheueh tapeugét lé geutanyoe deungon musyawarah selaku undang-undang, untuk tapeujak buet, lalu tareuleuh undang-undang nyan, nyan peudaka teuh, anco laha, meukupeng-kupeng nanggroe. Maka oleh karena nyan, nyoe ureuëng Aceh meusiap-siap. Malahan ka ureuëng Aceh mantong, meukupeng-kupeng. Meunyoe atoran nanggroe taubah keudroe. Nyang meunan. Nyan pun nyang hana jimeudoa lé ureuëng-ureuëng saleh. Nyang ureuëng saleh nyang meudoa, Pasti han teujadi. Nyoe masalah nyan jak tanyong-tanyong bak lôn. Yue peugah. Lôn, lôn peugah meunyoe na nyan jeuet manfaat. Karena nyang paleng gét manusia ma anfa'u linnas. Nyang na manfaat keu manusia nyang laén. Apalagi nyoe masalah negara, masalah nyang paleng rayeuk dalam peristiwa udeb tanyoe ureuëng Islam, malahan kon ureuëng Islam mantong. Nyang meunan. Malu ulang sigoe teuk, peue koalisi nyoe, peue koalisi jih, nyang penting bék peugét karu. Nyang peugét karu, karu. Nyang hana peugét karu, hana karu. Oh, tapaksa watée tapeugét karu, beubék karu, nyoe han mungken. Han mungken. Lagée nyang idong aneuk panah. Nyang meunan. Jadi, koalisi nyoe diboh nama dengan Barisan Nasional. Jadi, roh sebahagian partai lokal nyang na di Aceh. Roh. Amban. Nyang hana roh idong aju. Pai gob ka itu'oh peugét sayap. Memang jeuet partai lokal, jipeugét sayap partai nasional. Ujong-ujong partai nasional cit. Sedangkan kesimpulan bak MoU, partai lokal, beulokal. Sebenarnya di Aceh sebenarnya partai nasional hana, partai lokal tok na. Partai lokal. Partai nasional nyang na di RI mantong. Nyang partai nasional nyang na DPRK, DPRA, seharus jih trok keunan bék na. Karena dia ka sép bak peumain. Mah langsung iwang. Nyang na kan untuk nasional mantong, untuk Jakarta, untuk RI. Ya, meunan. Nyan ci peujuang hai ureuëng-ureuëng nyang ka na mah. Sabab dia partai lokal, ibi partai lokal di Aceh. Partai nasional untuk RI mantong. Ya, meunan. Nyan ci periksa teuma. Ha, meunan. Nyan keuh self government, tatrok keudroe. Hana lé partai nasional di Aceh. Nyang na untuk Jakarta, untuk RI. Dewan RI na, DPD RI na. Tapi nyoe untuk Aceh nyoe partai lokal tok main. Ya, meunan. Nyan pun sebatas meunurot lôn ilée. Jadi, oleh karena nyan meunurot lôn deungoe-deungoe. Peugah aju. Mangat meunyoe salah, ilmu tu. Nah, meunan. Jadi, oleh karena nyan, hai ureuëng Aceh nyoe buleuen puasa, meudoa yakin. Meudoa, meudoa. Ngon seulamat geutanyoe. Ngon teucapai maksud geutanyoe. Yakni seulamat donya akhirat. Nyan nyang jeuet lôn bari. Ya, jadi, inoe keuh mantong pandangan nibak ulôn. Mudah-mudahan na beureukat. Nyang na amphon geutanyoe lom maklum. Ya, bék tameudawa-dawa, keupeue tameudawa-dawa. Sabar. Hadanallahu wa iyyakum ajma'in. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.